umusikie Matiang'i. Yes. Arabata boli boraibense. Na kimurakara. Nkitogo korangute toko gendera na Jubilee tonye agache to genderere ori United Opposition ego chagochora nere toko genda nere. Lakini ndaite nkuboliga. Orocho mondo buna Matiang'i na investment yago kora amanya kuruwati geta boli chikura. Cho para ibande mbaro. Bakoigwana well and good. Lakini ndaite nkuboli. Matiang'i oroche nabeke the investment yabekire buna tu aitana naga the past 2 weeks toka kuna kerenge kuya ya gusi ora utaite konte ina Matiang'i nagende all that journey amene kubabu gatoke. Okay. Ya na yengira neri oroche na hatige bono baitika oroche na hatige naende. Yes. If Matiang'i ense mu Matiang'i agochikoba. Yes. Egento ndaite nkwerese neki intubu no mugusi igotokobera magega yomonogerio ito okoro ku Fred Okengo Matiang'i irrespective of what happens. But I want to tell you the opposition, the United Opposition, umuntu ole most popular in the United Opposition igakoro ku Fred Okengo Matiang'i asingencho yegasi akorete naende Kenya yekero ko supported na Mount Kenya. Noche Mount Kenya. Yes. Panto bonsi pi Mount Kenya muntu wago support igakoro ku Fred Matiang'i igo ekero ko supported na Mount Kenya you have an age igo ole mutu yabanta abange sana igo be sure Fred Okengo Matiang'i is the next president of the Republic of Kenya. Lakini twamarolire ngakwenda asensemo ya Mount Kenya okwendosi aba nabarayi bekia magia DCP kwatabona Jubilee ndete yore Mount Kenya. Matiang'i tanya kugenda Mount Kenya kwendosi omo senator we county ya Nyandarua musikiki bagandini noe kereri gijia chetega na ngendo setiga nyakwa igo tete konte bi DCP teligo chago field banto gusiga. Lakini roje na no Kalonzo has been fielding candidates in Kitutu Chacha South lakini eliacha ingia teba igoro ya Kibagende. Musikiki bagandini onocho mo senator wa county ya Nyandarua Methu. Yes. He has no competition. Aseki, the work he's doing in Bunge and the kind of push he's pushing a community a rally behind their political party. So there is no way Matiang'i ara agende kuendorse another person. Lakini if Jubilee wishes and then tengo so mi gento nkereke kurukuna negotiated democracy. Yes. Bakurigere naga akyo muntu onale chinguru mono kugoyo togotema gusuma ne party yende ba decide na tigatotigero oyonde na bako be ku nomination list oso oyonde na bako chakulikwega asia serikali ekere ba formiri serikali